Sintja, Kauweringa, Kauweringa, verjureer de beste. Hvernig var að vera ljónið 99? Það var frábært. Það var stórkostlegt. Það var gjörsamlega hérna geðbilað. Þannig að þú saknaði svolítið. Nú ertu náttúrulega orðinni latinu leikari og þú þurftir náttúrulega að fá svona 100 áskapar leik núna þú þurftir að vera í búningi. Já, það dýrt að fá mig aftur núna sko og núna eru líka allar hreyfingar miklu hérna miklu betri vandaðari sko og hérna og svo leið sko ég myndi byggja þetta myndir að fyrstu upp. Já. Hvenær opnar Sparta aftur? Sparta verður opnað aftur. Ég á, hérna, með einkarétt á nafninu. Ok. Þannig að hérna, það ekki búið að gleyma spörtinni, sko. Og þá kemur stórt spörtum ekki fram hann að káðurbúninginu, væntanlega. Væntanlega, já. Það verður eina sem peningarnir myndu færi í. Já, Kjartan, þú vorst að kaupa nýjan trefil? Já, ég hérna, átti ekki káðurtrefil og ég skammaðist mér mjög mikið og fór í káðurbúna hérna neyri og kipti mér káðurtrefil. Heyri mínu bæn, láttu að syngja þá eftir þegar leikmennir löpinn á? Já, ég syng það nú alltaf, saman hvort ég í stúkunni eða inn á vellinum. Hérna, það er engin breyting þar á. Nú ertu í banni eftir að hafa engin rautt spjald og þú er búin að fá tvö rauð spjöld í sumar. Þú varst svolítið grófur. Jújú, ég læt alveg finna fyrir mér. Ég var að hrjáta að þú setið eitthvað slappur í löpunni. Já, tæpir ristinni. Eða bara alveg lamaðar í hæra löpunni. Það er gott að vera með tvo fætur. Minnstur ég góð. Þannig að hoppa bara einni. Annari, já. Góður hlunur. Hvað er Gummi Reyðars? Gummi Reyðars er í útlöndum. Sleikja sólina? Já, eitthvað svolítið. Ég veit ekki alveg hvað hann er. Hugi tekur hans verkefni að sér í dag. Já. En þú ert varamann hver? Já. Ég finn á eitthvað gerist. Hversu hátt þú gætir náð Þín framtíð virtist vera bjart Flugið var hátt, brotlendir hratt og allt Þú færðist burt frá öllum þeim Sem gæfu færðu í þinn heim Og þá var stefnan orðin vís Þá flæðurinn urðu þín heim Gladís Segðu mér hvar gerðist það Brautinni þú beigðir af Segðu mér hvernig fórstu að Enda á þessum stað Jæja, Mummi Maður leiksins, það smá sárabót og bara ekki geist í dag Já, það alltaf gaman að því en þetta var samt, fannst við vera að holda aðbrýr í dag svona þreyttir og Bara ekki alveg okkar besti dagur og það hefur samt verið að detta fyrir okkur, en gerði það ekki í dag. Leikurinn var opinn og skemmtilegur og kannski aðeins opinn, svona þeir voru svolítið full lausir fast bara á miðinni og út á völlin. Já, þetta var einhvern veginn, já, eins og þú segir, frekar opið, við vorum ekki alveg nóg þéttir, vorum einhvern veginn virkuðum bara, fannst mér, smá þreyttir og ekki alveg í skipulagi. Hvað var svona helst sem hefði mátt tikka betur til að þetta hefði gengið betur? Ég veit ekki svona takt í síðan, við ætlum bara lögðum, mér varst kannski ekkert að því að hvernig við lögðum leikinn, bara hvernig við vorum inn á vellinu, hvernig, þú veist, að við bara lögðum okkur ekki nóg fram, eða þú veist, við vorum alltaf að reyna það, við vorum bara virtuð streytir. Þetta er samt ennþá í okkur höndum þannig, þetta er svo sem ekkert stress? Nei, alls ekki, það er bara stórleikur á fimmtudaginn, við verðum bara að reyna að vinna hann. Er ekki bara skemmtilega að sé eitthvað í húfi þar, toppsætti í húfi? Jú, þetta bara gerir þetta meira spennandi, þetta er bara skemmtilegt. Sæbaldur,
Eitt stig betur ekki neitt. Já, það segir satt. Það svona svo sært að fá eitt stig. Ég meina við hefðum vilja vinna þennan leik og fara með smá svona fjórstaða forystu á IBF fyrir leikinn á fimmtudaginn. En að vera taplausir núna fyrir leikinn á móti IBF, finnst mér mjög góð tilfinning og þrátt fyrir svona margir sem núna pínu svektur en á morgun á maður að hugsa að við erum taplausir á toppnum með leik og leikir til góða á lið og svo núna náttúrulega bara það skýrt markmið okkur sumar að vinna alla heimileiki og við ætlum bara að vinna hérna IBF og þá styrkjum við annað stöðun tóknum bara en þú setti mark hver á titilinu ertu rangstæður eða hvernig hver á þessum titilinu á sig ég veit það ekki ég get ekki svarað til það ég fannst ég var reyna að komast út runni en það verðum bara sjá það ég verðum dreifast að meira hefur mynd aðlá en eins og alltaf en það kemur ljós takk Hægur ég, þetta var svolítið svekkjandi að ná ekki að taka trústu í dag. Já, alveg, gríðarlega svekkjandi. Þetta var hérna, en við áttum bara ekki meira skilið, það enn bara hannig. Við vorum ógeðist að liðlega í dag. Það ekki fólknað það? Nei, ég meina, það var bara viðbjöður heimar. Þannig að, hérna, maður bara átt ekki meira skilið úr sem leik, það bara hannig. Kannski við erum búin að, ekkert margir leikir að spila illa, en einhverju leikir sem erum spila illa og sloppi með það, en kannski verið komið tíma það að við sleppum ekki með það. Já, ég meina eins og ég sagði hverju vitar á hann að maður fer í gegnum heilt tíðanbyrna á þess að eiga lélega leikinn á milli sko og það kannski betra eiga hann í dag heldur á fimmtudaginn þannig að við erum vonandi bara búin með hann Leikurinn á fimmtudaginn bara algjör topp slaga þannig að við látum að hlakka bara til þess leiks Já, algjörlega, það verður örugglega bara mikið stefning og hérna við verðum og ætlum að vinna þannig það bara hannig Rúnar, þetta ég sé það langarlega þetta drullu sekundi Já svekkjandi, maður vinnur ekki fótboltaleiki en við áttum kannski ekki meira að skilja í dag en eitt stig og hljóttum að leikum bara mjög góðan leik, gerum verið fyrir og við virkuðum bara þungir og svona náðum ekki að leika okkar leik. Skúli fer meittur út af, eitthvað svona, eitthvað vita hvað þessi eðlisöðu meðsliður? Nei, það ekki vita, við myndum að kíkja það núna hér eftir leik og morgun sjá hvað er hugsanlega tók núna aftur læri og það mjög slæmt ef svo og Björn Jóns fer út af meittur líka og Það var einhver einn yfirbót sem ég þurfti að taka út af vegna meðla, þannig að ég Hvað var það? Viktor, já, og hefst, allir þessi strákar Þú veist, eru búin að spila mikið í sumar, við erum þreyttir og þá kom upp svona vandamál og ég hafði ekkert val í dag skiptingar Þetta voru þær gerðu sér sjálfar og ég þurfti bara þeim einhverja leikum til að setja inn á Þeir voru allir duglir og Davíð kom sérstaklega sterkurinn fannst mér og gaman að sjá strák sem æði með okkur í allan vetur, hann veit hvað hann á að gera, hann kemur inn og skila því hlut ekki vel. Þeir syngja káringar, káringar, hverjir